Jadi rugi bagi manusia, luar biasa ruginya kalau lebih mementingkan anaknya, istrinya, kemudian meninggalkan terhadap amal saleh yang mana sudah dijanjikan oleh Allah, man Di dunia memang kada kelihatan. Kita seberatan ketika berjalan misalnya besepuluh kada tahu ini sembahyang duha kah orang ini kada kah, atau ini rajin puasa kah kada kah, nya kada kelihatan amal saleh. Tapi kalau harta, orang baisi rumah kelihatan, makanya dibangga-banggakan orang. Orang baisi pakaian yang bagus pasti dibangga-banggakan karena kelihatan. Tapi amal ini kada kelihatan ketika di dunia. Tapi ketika sudah masuk ke dalam kubur, nah, hanyar kelihatan. Bahari menuntut ilmu agama ada pahalanya di dalam kubur. Bahari sembahyang lima waktu ada pahalanya di dalam kubur. Bahari hadir dalam majelis maulid ada pahalanya ternyata di dalam kubur. Kemudian rajin bersalawat ada pahalanya dalam kubur. Babalik, yang bahari kelihatan, kaya misalnya baisi rumah bagus kelihatan di dunia. Baisi anak yang pintar kelihatan di dunia. Baisi kendaraan yang bagus kelihatan di dunia. Amal kada kelihatan. Tapi ketika sudah masuk ke dalam kubur, tabalik posisinya. Yang bahari kelihatan di dunia, ada hartanya, kada kelihatan lagi di dalam kubur. Bahari ada bendanya baisi anak, kada kelihatan lagi di dalam kubur. Ternyata nang bahari kada kelihatan di dunia, masuk ke dalam kubur, ternyata itulah menjadi teman kita dunia dan akhirat. Jadi rugi bagi manusia, luar biasa ruginya kalau lebih mementingkan anaknya, istrinya, kemudian meninggalkan terhadap amal saleh yang mana sudah dijanjikan oleh Allah, "Man amila salihan," barang siapa yang beramal saleh, "falahu jazaul husna," maka dia akan mendapatkan balasan yang terbaik dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang-orang yang beramal saleh ini kadada ruginya. Bahari bersadaqah ada kaina pahalanya di dalam kubur. Bahari berbuat baik ada kaina pahalanya di dalam kubur. Makanya dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala, "Zuyyina linnasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banin wal qanatiril muqantarati minadz dzahabi wal fiddah wal khailil musawwamati wal an'ami wal harth, dzalika mata'ul hayatid dunya, wallahu indahu husnul ma'ab." Ujar Allah Subhanahu wa taala, wahai manusia, jangan lupa, ujar Allah taala, "Zuyyina linnasi," diberikan terhadap diri manusia tu zuyyina, perhiasan. Arti perhiasan itu seberatan manusia pasti katuju. Melihat yang langkar-langkar pasti katuju. Tapi ditandai oleh Allah, zuyyina, diberikan perhiasan kepada manusia. Yang pertama cinta, hubbus syahawati, mencintai keinginannya saurang. Siapa yang kita cintai? Minan nisa, wanita. Yang pertama wanita. Jadi Allah Subhanahu wa taala sudah menyebutkan yang paling dicintai manusia cuman beberapa benda ini. Yang pertama, mencintai wanita. Kemudian setelah dia mampu mencintai seorang wanita, melahirkan seorang anak, sayang lawan anak. Awal waktu kawin sayang lawan bini, tapi sudah baisi anak dua tiga kada sayang lagi lawan bini karena hudah sayang lawan anak. Bila anak kemudian baisi anak, baisi cucu, sayang lawan cucu pulang, lawan anak kurang sudah sayangnya. Makanya zuyyina nasa hubbus syahawat. Baaturan Allah Ta'ala menyebutkan pertama wanita, ujar Allah Ta'ala. Setelah wanita kemudian melahirkan seorang anak, sayang pulang lawan anak. Wal qanatiril muqantarah, dan perhiasan minaz zahabi wal fiddah, dari emas dan perak. Sayang lawan duit. Emas sayang, perak sayang. Maksud emas dan perak itu bisa dikatakan jua yaitu banyak baisi duit. Sayangnya lawan duit. Makanya di dalam Al-Quran disebutkan, "Ayo sadaqah, ayo sadaqah, ayo sadaqah." Tapi karena ini sayang lawan duit, akhirnya ayunya haja didangarakan, tapi kada kawa maamalakannya. Karena sayang tadi. Muqantarati minadz dzahabi wal fiddah wal khailil musawwamah. Sudah banyak baisi amas pulang, baisi harta, baisi duit, handak kendaraan yang langkar pulang. Sepeda motor yang langkar, motor yang langkar, kemudian lagi pakaian yang bagus, kemudian lagi macam-macam jenis-jenis khailil musawwamah, pakaian, kendaraan yang langkar. Sudah baisi misalnya mobil yang bagus, handak yang bagus lagi. Itulah sifat kita sayang terhadap dunia. Wal khailil musawwamati wal an'ami wal harth. Dan sayang pulang lawan an'am, binatang-binatang ternak, wal harsi, dan perkebunan. Jadi sudah ditandai oleh Allah, inilah sifat manusia sayang lawan benda-benda yang disebutkan tadi. Kemudian ditambah oleh Allah, "Dzalika mata'ul hayatid dunya." Itulah, ujar Allah, mata bendanya dunia. Itulah yang mempengaruhi hidup manusia sehingga lupa dengan amal saleh. Sayang lawan bini, sayang lawan anak, sayang lawan harta, sayang lawan kendaraan, sayang lawan binatang ternak, sayang lawan sawah perkebunan, akhirnya lupa untuk beramal saleh. Wallahu indahu husnul ma'ab. Ternyata yang terbaik adalah amal saleh jua yang kita gawi. Itu seberatan adalah fatamorgana, bayangan haja gasan kita ketika hidup di dunia. Tapi ternyata yang kita cari, sebenar-benar yang kita cari ternyata amal saleh. Karena amal saleh ini bisa menyebabkan manusia tadi manusia yang bahagia di alam kubur. Karena ketika kita masuk di dalam kubur, dunia itu seperti mimpi. Kita malam guring, bamimpi, ketika bangun kada ingat lagi lawan mimpi tadi. Tapi ketika rahatan bamimpi, rahatan bamimpi, uma, nang kaya disasai hantu ada mimpinya. Kemudian ada mimpi misalnya bejalan di suatu tempat, kaya nyata mimpinya. Tapi ketika sudah bangun, mimpi tadi hilang. Mimpi tadi hilang. Sedangkan kita ketika sudah masuk di dalam kubur, ditalkinkan, kemudian lagi ditumpuk lawan tanah, hanyar sadar, oh, ternyata dunia yang kita cari bahari itu seperti mimpi. Hilangnya. Manfaatnya ke dalam kubur pun kadada, kecuali orang ini mengikuti petunjuk dari Rasulullah, cara menggunakan harta, cara menggunakan keluarga supaya mendapatkan nilai-nilai yang baik, dijadikan amal saleh. Kayapa caranya? Harta amun handak manfaat, disadakahkan caranya menurut Rasulullah. Anak dan bini supaya manfaat, disuruh untuk beramal saleh jua. Ada jua kita dapat pahalanya di dalam kubur. Tapi kalau kita bekorban gasan anak, bekorban gasan bini, bekorban gasan harta, tapi kada kita gunakan petunjuk Rasulullah, akhirnya kita beramal saleh kada, nang kita tinggalkan dunia pun ternyata tidak mendatangkan manfaat ketika kita sudah masuk ke dalam kubur. Kalau seandainya kita baisi anak dan bini, orangnya salehah, anaknya saleh dan salehah, selalu mendoakan gasan kuitan di dalam kubur, dapat kita amal salehnya. Tapi kita perjuangkan anak ini, kita perjuangkan bini ini kada dididik dengan didikan agama, akhirnya kita di dalam kubur kada mendapatkan jua pahalanya. Kita nih misalnya menyuruh, "Nak, ikam naklah belajar Al-Quran. Abah menyakulahkan ke pesantren, abah menyakulahkan agama sampai ikam terdidik agama, bisa membaca Al-Quran, bisa membaca Yasin, bisa menuntut ilmu agama, alim ikam nakai, pasti kaina sampai jua pahalanya gasan kuitan di dalam kubur." Ini artinya orang ini bisa menggunakan apa yang diberikan Allah supaya manfaat gasan inya. Tapi kalau anak dididik sakulah, kada. Dilajari membaca Al-Quran, kada. Dididik sakulah supaya begawi. Ikam naklah, bila sakulah di sana, ikam jadi misalnya begawi, begaji sekian ikam nakai. Tapi anaknya baca Quran kada bisa. Mangirimi tahlil kada bisa. Dididik supaya mangirimi kuitan di dalam kubur kada bisa. Akhirnya inya bagawi gajinya 20 juta sabulan gasan anak, gasan bininya saurangan. Ujar nang abah, "Mana bagianku nak manyakulahkan ikam bahari? Ulun bahari kada cukup jua gasan anak bini ulun." Apa manfaatnya kita manyakulahkan? Ternyata kadada manfaatnya baik dunianya maupun akhiratnya. Tapi kalau kita didik anak ini bisa membaca Al-Quran, bisa. Kita didik sakulah pesantren, bisa inya menuntut ilmu agama, kemudian bisa sembahyang, bisa puasa. Apa yang kita korbankan gasan anak kita, kita dapat jua pahalanya. Kita bacakan Al-Quran, anak bisa membaca Quran, kiriminya pahala kuitan ke dalam kubur. Ini artinya orang ini diberikan Allah amanah baisi anak, bisa digunakannya manfaat terhadap dirinya ketika di dalam kubur. Ini bagus. Atau baisi harta pulang. Ujar nang abah, "Nak, abah handak manukarakan ikam sepeda motor." Ujar nang anak, "Ulun bahai kada tapakai sepeda motor, kadada manfaatnya gasan ulun." Tapi ketika kita manukarakan anak sepeda motor gasan menuntut ilmu, dapat jua pahalanya. Atau kita saurang nukar kendaraan yang baik, nukar kendaraan yang baik, gasan apa? Gasan menuntut ilmu. Ini ada jua manfaat dan pahalanya. Apakan lagi ujar Nabi, ada satu hadis yang pernah ulun baca, amun handak orang ini selamat dengan hartanya, itu dengan menjadikan itu adalah sadaqah jariyah. Kita bisi harta. Makanya rugi bila orang ini sudah tuha, kada membuat wasiat. Arti wasiat itu sebuah tulisan, kaina bila aku mati, ujar nang menulis nih, kaina hartaku, atau bawasiat liwat muntung, kaina lah itu harta gunakan gasan langgar, gasan masjid, gasan pesantren. Betuhuk sudah bausaha kita di dunia, amun kada digunakan gasan itu kita rugi. Makanya orang itu rugi kalau seandainya kada menggunakan harta yang digunakan gasan sadaqah jariyah kaina di dalam kubur. Kita betuhuk sudah mengumpulkan harta, misalnya sampai 200 juta. Kawa mengumpulkan harta benda dunia 200 juta. Ditabung. Ketika ditabung, akhirnya meninggal dunia. Habis sudah perabot-perabot masalah jenazah apa segala, habis misalnya 50 juta. 150 gasan apa? Gasan anak dan bini. Nang anak bahagia, mau ada warisan abah, nukar motor haja aku nah. Habis 100 juta. 50 jutanya gasan apa? 50 jutanya gasan kita belanja, ujar nang anak nang bini setahun. Apa manfaat gasan kita di dalam kubur? 200 juta kita batuhuk siang dan malam mengumpulkan harta tadi. Ternyata kadada manfaatnya kembali ke kubur kita. Lebih baik kita menulis wasiat atau bepasan, ini nak lah, duit 200 juta. Wasiat itu boleh 1/3. Berarti 200 juta bagi tiga, anggap misalnya 65 juta. Inilah gasan perabotan aku mati misalnya 50 juta. Nah, sisa 150, 50 juta nak lah, ini khusus gasan abah. Jangan digunakan gasan apapun, 50 juta gunakan gasan membangun masjid, membangun sekolahan, membangun pesantren, atau macam-macam yang dijadikan sadaqah jariyah. Ayu ha 100 juta buhan ikam bebagi badua. Tapi bagiakan gasan abah 50 juta. Ini orang yang bisa menggunakan harta dijadikan amal salehnya di dalam kubur. Karena kita bahari